your essence, your energy. A force of nature that helps you on every jump, every run, every punch, and on every breath. Leste, the water that comes from nature. It is naturally pure and full of natural minerals that help you to live healthy. It's part of us. It's the best choice for the ones that we love and for a healthier family. Drink natural, drink Leste. Loron di'ak no benvindu ba haree-na'in sira ne'ebé agora daudaun akompaña live ne'e. Benvindu no mós loron di'ak ba estudante sira no profesór sira ne'ebé akompaña mai iha programa ne'e, ba membrus konsellu diretivu no konvidadu sira hotu. Programa sertame ida-ne'e hanesan programa ida ne'ebé hola parte husi atividade hodi komemora 10º aniversáriu Tatoli. Programa ne'e mós realiza tanba Tatoli responsabilidade tomak tuir nia estatutu atu eduka no fó naroman ba sidadaun sira. Programa sertame ida-ne'e hetan partisipasaun husi eskola tolu, hanesan Eskola São Pedro, São Miguel Arcanjo no Eskola Sekundáriu Cristal. No la haluha agradese mós ba patrosinadór sira, hanesan Bee Leste, Heineken no Telkomcel, ne'ebé apoia ona ba programa ida-ne'e. Molok ita atu hahú, ha'u sei konvida Prezidente Konsellu Diretivu no reprezenta komisaun organizadora, hodi mai hato'o breves palavras no halo abertura ofisialmente ba sesaun programa ida-ne'e. Fatin no tempu ha'u entrega. Dadeer di'ak ba ita hotu. Ha'u hato'o ha'u-nia kumprimentu no respeitu ba profesór sira hotu husi eskola ida-idak, Konsellu Diretivu Ajénsia Notisioza Tatoli IP, kargu xefia sira, editór no jornalista sira hotu. Liuliu ba alin estudante sira ne'ebé partisipa iha eventu sertame ida-ne'e. Ha'u hato'o boas-vindas ba ita-boot sira hotu, no agradese ba ita-boot sira-nia prezensa iha fatin ida-ne'e. Atividade sertame ida-ne'e nu'udar parte ida husi programa lubuk ne'ebé Ajénsia Notisioza Tatoli hala'o, organiza hodi selebra aniversáriu dékada ida Ajénsia Notisioza ida-ne'e nian, ne'ebé marka ho tema inovasaun, kredibilidade no transformasaun dijitál. Serimónia aniversáriu ami hala'o tiha ona iha dia 27 Jullu liubá. Atu hatete katak Tatoli hanesan ajénsia notisioza Estadu nian, iha mós responsabilidade atu fornese informasaun ne'ebé loos, fornese informasaun ne'ebé kredivel no responsavel. Iha era dijitál ida-ne'e, dezafiu boot ne'ebé ita hotu hasoru maka oinsá ita bele uza no komprende didi'ak informasaun ne'ebé ho matenek, liuliu iha sosiál media, ne'ebé informasaun falsu da'et lalais loos. Tanba ne'e, atividade sertame ida-ne'e, ha'u hanoin la'ós de'it atu buka vensedór, maibé atu promove koñesimentu, leitura, hanoin krítiku no interese estudante sira-nian ba informasaun no jornalizmu. Ha'u enkoraja estudante sira hotu atu partisipa ho entuziazmu, onestidade no espíritu kompetisaun ne'ebé saudavel. Espera katak atividade ida-ne'e bele sai motivasaun ba ita-boot sira hotu kontinua aprende no sai joven ne'ebé responsavel iha era dijitál ida-ne'e. Ho nune'e, ha'u deklara, ita hahú ita-nia eventu ou ita-nia atividade sertame ida-ne'e. Dala ida tan, obrigadu, Prezidente, ba loke ona. Hodi nune'e, agora ha'u konvida fali ita-nia moderadora, mana Cidália Fátima, hodi prezide ita-nia atividade ou programa sertame ne'e. Fatin no tempu ha'u entrega. Di'ak, bondia ba ita hotu, alin sira. Keta tegang demais. Di'ak, ba ita-nia atividade sertame iha loron kmanek ida-ne'e. Agradese tebes ba ita hotu ne'ebé mai partisipa iha ne'e. Ha'u Cidália Fátima, ha'u mak sei lori ita durante atividade sertame ida-ne'e to'o finál. Di'ak, molok ita atu hahú ba iha atividade ida-ne'e, ha'u hakarak atu fó tempu lai ba alin sira atu bele fó koñese ita-boot sira-nia naran. I aleinde mós fó koñese ita-boot sira sé mak sei sai xefe grupu ba iha ita-boot sira-nia ekipa rasik. Di'ak, karik ha'u bele hahú uluk husi Eskola Sekundária São Pedro. Di'ak, obrigadu ba moderadora, tanba fó ona tempu no oportunidade atu aprezenta ami-nia identidade. Antes ami atu ami identidade, la haluha respeitu ba señór prezidente, señora moderadora, no mós ba júri sira, no mós ba señór, señora sira ne'ebé iha ne'e, no ikus la haluha mós respeitu ba kolega sira husi eskola seluk. Di'ak, dala ida tan, bondia ba ita hotu. Di'ak, ami husi Eskola Parokiál São Pedro Comoro, no ha'u mak sei sai portavós ba iha sertame ida-ne'e ka xefe. Ha'u-nia naran kompletu, Fatoni Fátima Orlando da Costa, ho ha'u-nia kolega na'in-rua sorin-sorin naran Realino Francisco Lelis. No Magaña Pinto. Di'ak, ida-ne'e mak ami-nia aprezentasaun kona ami identidade. Obrigadu barak ba imi-nia atensaun. Obrigada barak. Di'ak, tuirmai ita bele kontinua kedas ho Eskola Sekundária husi Cristal. Di'ak, obrigadu ba tempu ne'ebé fó mai ami. Antes atu halo introdusaun ba ami-nia naran, ami la haluha atu respeitu ba señór prezidente, ba moderadora, ba júri no audiénsia sira, bondia ba ita hotu. Bondia. Bondia, ha'u-nia naran kompletu Juvita Pereira de Araújo, ha'u nu'udar portavós iha grupu ida-ne'e, no ha'u-nia kolega iha parte liman loos ho naran Elvita Ximenes Lopes, no kolega iha parte liman karuk ho naran Nadia Pereira. Ami na'in-tolu mak sei reprezenta husi Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál Privadu Cristal. Mak ne'e de'it, obrigadu ba ita hotu nia atensaun. Obrigada barak. Di'ak, ikus liu husi Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo. Di'ak, obrigadu ba oportunidade ne'ebé fó ona mai ami. Ami husi Eskola Koléjiu São Miguel Arcanjo. No ha'u-nia naran kompletu Suzana Santos Ribeiro, ha'u nu'udar portavós ou xefe do grupu, no ha'u-nia kolega sorin naran Epifania Maia Freitas. No kolega sorin naran Vitória Marçal Freitas. Obrigadu ba ita hotu nia atensaun. Di'ak, obrigada barak ba alin estudante sira ne'ebé hato'o ona ita-boot sira-nia naran, maibé molok ita atu hahú ba oin, ita mós sei hatene lai ita-nia júri sira iha ne'e sé-sé de'it mak iha ne'e. Ba primeiru, iha ne'ebá ita iha ona ita-nia júri primeiru ho naran Señora Rita Almeida, ne'ebé daudaun ne'e hanesan responsavel ba Sentru Formasaun iha Tatoli nian. Obrigada, mana Rita. Tuir fali mai, iha ne'e iha mós ita-nia júri ho naran Armandina Moniz, daudaun ne'e hanesan editora ba iha testu lian Indonézia nian. Aleinde ne'e mós, iha ne'e iha ita-nia oan mane mesak júri ida iha ne'e, ho naran Câncio Ximenes, ne'ebé daudaun ne'e hanesan editór ba iha lian Tetun nian iha Tatoli. Ikus liu iha mós iha ne'e mana Isaura Lemos hanesan editora ba iha lian Portugés nian. Obrigada ba iha júri sira ne'ebé hamriik ona, maski imi la ko'alia, agradese. Di'ak, Molok ita atu hahú ba iha ita-nia atividade ne'e, ha'u sei lee uluk lai ita-nia regra no ba kompetisaun sertame ida-ne'e. Agradese ba eskola tolu ne'ebé mai partisipa ona. Di'ak, partisipante ba kompetisaun sertame ne'e mai husi eskola sekundária privadu no públiku iha Dili laran. Ne'ebé kompozisaun ne'e partisipa husi ekipa ida, kompostu husi estudante na'in-tolu. Kompetisaun ne'e hala'o iha ronde tolu diferente. Iha ronde primeiru mak hanesan ronde obrigatória, ronde segundu ronde transferénsia, no ronde ikus liu mak baibain iha lian Indonézia karik ita dehan babak rebutan ou ronde hadau malu nian. Di'ak, ba iha ronde, ita sei hahú uluk ba iha ronde primeiru nian. Regulamentu ba iha ronde primeiru nian katak ronde obrigatória maka pergunta ne'e rasik, sei lee, no wainhira la komprende, moderadór sei lee dala ida tan, no xefe ekipa ka portavós ekipa tenke hetan iha minutu ida nia laran, wainhira pergunta ne'e moderadór lee remata. Entaun wainhira orsida, alin sira, wainhira ha'u lee pergunta ne'e, ezemplu, ba iha eskola ida, tenke rona didi'ak, no tempu de'it minutu ida nia laran atu bele hatán ba iha pergunta ida-ne'e. Ida-ne'e katak pergunta obrigatóriu. Ne'e sei fó ba iha kada eskola hotu. No ba kada eskola ne'e rasik, ema ne'ebé sei iha direitu ba hatán ne'e mak hanesan xefe ekipa ka portavós. Tanba ne'e ba xefe ekipa sira, ha'u hatene katak imi fuan dukdak hela, maibé labele terlalu dukdak. Orsida imi-nia tugas kaer mic de'it para hodi bele hatán. Maibé imi-nia belun na'in-rua ne'ebé iha sorin-sorin mós iha responsavel atu bele apoiu imi ba hatán iha pergunta sira. Tuirmai, resposta ne'ebé loos sei hetan pontu 100. Resposta ne'ebé menus perfeitu, besik resposta loos, sei hetan pontu 25 to'o 75, ne'e bazeia ba júri sira-nia deskrisaun, karik pergunta ne'e presiza esplikasaun detallu. Resposta ne'e sei hetan pontu 0. Tempu ba resposta másimu segundu 15 hafoin pergunta lee hotu. Depois de belun sira lee hotu. Di'ak, molok ita atu hahú, karik iha alin sira ne'ebé sei ladún a par ho regra ida-ne'e, karik bele hato'o, molok ita hahú. Ha'u fiar katak imi komprende hotu ona. Di'ak, pergunta ida ita sei hatán durante minutu ida nia laran de'it. Jadi wainhira durante minutu ida nia laran ne'e maka la hatán, hatudu katak ida-ne'e ita la iha ona oportunidade tan. No ba iha ronde primeiru nian, ekipa júri karik bele lori hela pergunta, bele tau iha oin atu nune'e ha'u bele esplika hela ba. Jadi pergunta ne'e ne'e só ekipa júri na'in-haat de'it mak hatene. Ami iha fatin ne'e rasik nein ema ida mak hatene. Iha ne'ebá, iha pergunta iha ne'ebá, sira prepara ona envelope neen. Iha envelope neen ne'e nia laran, orsida portavós rasik mak sei mai foti envelope ne'e no lori mai ha'u, atu nune'e wainhira ha'u loke, hodi lee pergunta ne'e ba ita-boot sira. Jadi ita-boot sira-nia destinu ne'e iha envelope nia laran. Se wainhira kolega ruma mai mak hili pergunta sira ne'ebé sulit, ya sudah. Oke, di'ak. Komprende? Orsida, wainhira ha'u bolu ona eskola nia naran, portavós sei mai hili envelope neen ne'ebá ne'e ida de'it atu lori mai. No wainhira lori mai, depois de ida-ne'e mak ha'u sei lee pergunta ne'e ida, pergunta ida ba minutu ida de'it para alin sira hodi hatán. Di'ak? Di'ak. Se nune'e ita hahú kedas husi eskola sekundária São Pedro nian, alin portavós bele mai hili pergunta iha envelope neen ne'e, hili envelope ida de'it atu nune'e bele lori mai hodi bele. Obrigada barak, alin. Alin sira haree hamutuk, iha ne'e envelope ne'e, ita-nia ekipa júri sira lee metin tiha ona. Jadi mai iha ne'e mak ha'u foin bele loke hodi bele haree rasik. Iha ne'e envelope ne'e sira lee metin tiha ona. Jadi pergunta iha hotu ona laran. Tanba ne'e ba ekipa husi Eskola Sekundária São Pedro, prepara. Leem ne'e mós parese sira leem ho fuan loos karik mak ne'e ka. Toos la halimar. Di'ak, alin sira. Prepara. Iha ne'e iha pergunta lima. Ba iha pergunta primeiru nian. Favór rona didi'ak. Ekipa júri preparadu? Pergunta primeiru. Konsellu Ministru iha fulan Marsu tinan 2017 transforma ANTIL sai Tatoli ho estatutu legál nu'udar saida? Primeiru, A, empreza privada. Repete fila fali, Konsellu Ministru iha fulan Marsu tinan 2017 transforma ANTIL sai Tatoli ho estatutu legál foun nu'udar saida? A, empreza privada. B, organizasaun não governamentál. No C, institutu públiku. C, institutu públiku. Ho nune'e Eskola Sekundáriu São Pedro hetan valór 100. Di'ak. Ba pergunta segundu nian, nafatin ho pilihan ganda. Rona didi'ak. Tuir relatóriu ne'ebé publika husi organizasaun não governamentál Repórter Sem Fronteiras, iha tinan 2026, Timor-Leste okupa pozisaun hira iha ranking mundiál liberdade imprensa nian? A, Timor-Leste okupa pozisaun 32. B, Timor-Leste okupa pozisaun 30. C, Timor-Leste okupa pozisaun 31. A, 30. Resposta loos, nune'e Eskola Sekundáriu hetan valór 100. Di'ak, ba iha pergunta nomor 3 nian, nafatin ho pilihan ganda. Illa ida ne'ebé mak parte husi Timor-Leste ne'ebé lokaliza iha tasi besik liu Dili? A, Illa Jaco. B, Illa Ataúro. C, Illa Bali. B, Illa Ataúro. Resposta loos. Eskola Sekundáriu São Pedro hetan valór tan 100. Ita basa liman ba São Pedro. Pergunta tuirmai, ba númeru haat nian. Saida mak halo diferente entre notísia di'ak no notísia falsu ka fake news? A, notísia di'ak mak bazeia ba faktu ho loloos, no notísia falsu mak iha erru barak no títulu ne'ebé provokativu. B, notísia di'ak la presiza faktu, no notísia falsu presiza faktu ho loloos. C, la iha diferente entre notísia di'ak no notísia falsu. A. Resposta loos. Só ho nune'e, São Pedro hetan tan valór 100. Ita fó basa liman naruk dala ida tan ba São Pedro. Di'ak, pergunta ikus liu, númeru 5. Hahalok kumpre no halo tuir lei, norma no matadalan sira ne'ebé vigora iha sosiedade no estatutu nasaun nian maka bolu: A, sivilidade kumpre síviku. B, anarkizmu. C, nepotizmu. A. Resposta loos. São Pedro sei hetan valór 100. Ita fó basa liman dala ida tan ba São Pedro. Obrigada barak ba Eskola São Pedro, ne'ebé hatán ona pergunta sira hotu. Di'ak, tuirmai ita sei kontinua kedas ho Eskola Sekundária Cristal. Husu favór ba portavós atu bele mai hili hela envelope ida husi daudaun ne'e envelope lima ne'ebé iha meza leten atu ne'e bele lori mai para ha'u hodi bele. Obrigada. Bele tuur hikas fali. Nafatin, iha ne'e pergunta sira iha envelope laran, mai iha ne'e mak foin bele hasai. Di'ak, ba alin sira hosi Eskola Sekundária Cristal bele prepara. Júri sira, ita bele hahú. Keta tegang, maibé nafatin senyum, semangat. Di'ak. Ronde primeiru ba iha Eskola Sekundária Cristal, pergunta primeiru. Primeiru-Ministru ida ne'ebé mak asina lei ba kriasaun Tatoli Agência Noticiosa de Timor-Leste, I.P., Dekretu-Lei númeru 21/2017, fulan Maiu, loron 24. A. Kay Rala Xanana Gusmão. B. Taur Matan Ruak. C. Rui Maria de Araújo. C. C. Júri sira? Resposta loos. Eskola Sekundáriu Cristal hetan valór 100. Ita basa liman. Di'ak, ba pergunta númeru 2. Iha Konstituisaun RDTL, iha artigu hira mak ko'alia kona-ba lian ofisiál Timor-Leste? A, artigu 13. B, artigu 15. C, artigu 14. A. Resposta loos. Eskola Sekundária Cristal hetan valór 100. Ita-nia basa liman ba Cristal. Pergunta númeru 3. Foho ida ne'ebé mak aas liu iha Timor-Leste no nia aas ne'e metru hira? A, Foho Matebian. A, Foho Matebian. B, Foho Kablaki. C, Foho Ramelau ka Tatamailau. C. Resposta loos. Eskola Sekundária Cristal hetan valór 100. Ba pergunta númeru 4 nian, plataforma média sosiál saida mak ema barak gosta uza iha Timor-Leste? A, Facebook no WhatsApp. B, Twitter no WhatsApp. C, TikTok no Instagram. A. Resposta loos. Eskola Sekundáriu Cristal hetan valór 100. Di'ak, ba pergunta ikus nian. Diferensa entre direitu no devér mak saida? A, direitu mak, deskulpa, direitu mak obrigasaun ne'ebé tenke halo, devér mak kualkér saida mak simu. B, direitu mak saida ne'ebé ita merese simu, devér mak naha ka responsabilidade ne'ebé tenke halo. C, direitu ho devér iha signifika ne'ebé hanesan de'it. A. Resposta sala. Nune'e hetan valór 0. Resposta loloos, B. Obrigada barak ba Eskola Sekundária Cristal ne'ebé hatán ona ba resposta sira. Tuirmai ba eskola ikus liu, ba portavós husi Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo, karik bele hakat hela mai iha meza atu bele hili pergunta, hili envelope ne'ebé mak sei bele fó pergunta ba ita-boot sira. Obrigada barak. Ba alin na'in-tolu, preparadu? Júri sira, prontu? Di'ak. Ronda primeiru ba iha Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo nian. Pergunta primeiru. Embriaun husi Ajénsia Notísia nian, ANTIL, ofisialmente lansa ba públiku iha loron saida? A, 14 de março 2016. B, 27 de julho 2016. C, 15 de março 2017. B. Resposta loos. Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo hetan valór 100. Pergunta daruak nian, iha Konstituisaun RDTL, artigu hira mak ko'alia kona-ba símbolu nasionál sira? A, artigu 14, B, artigu 13, no C, artigu 16. A. Resposta loos. Eskola Sekundária São Miguel Arcanjo hetan valór 100. Pergunta tuirmai, pergunta ba datoluk nian. Sidade kapitál husi Timor-Leste mak ida ne'ebé? A, Baucau. B, Dili. C, Maliana. B. Perguntas loos. Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo hetan valór 100. Di'ak. Pergunta tuirmai, númeru 4 nian. Saida mak sai objetivu husi literasia mídia? A, hasa'e abilidade atu komprende no analiza mensajen sira husi mídia. B, hadi'a abilidade atu hili no avalia fonte informasaun sira. C, resposta rua iha leten loos hotu. C. Resposta loos. Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo hetan valór 100. Pergunta tuirmai, pergunta ikus. Hahalok soe lixu iha fatin no la estraga fasilidade eskola nian hatudu karakter: A, responsabilidade ba ambiente. B, egoízmu. C, difikuldade moris. B. Resposta sala. Ho nune'e hetan valór 0. Resposta loos, A. Responsabilidade ba ambiente. Obrigada barak ba Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo ne'ebé hatán ona ba resposta sira. Alin sira, obrigada ba imi hotu ne'ebé hatán ona ba iha ronde primeiru nian. Tuirmai ita sei hahú kedan ho ronde segundu. Molok ita atu hahú, ha'u sei lee regra sira hotu durante ne'ebé ita sei hala'o iha ronde segundu, ne'ebé ronde ida-ne'e kona-ba ronde transferénsia. Di'ak, pergunta sei lee, no wainhira la komprende mak moderadór sei lee dala ida tan. No xefe ekipa ka portavós ekipa tenke hatán iha minutu ida nia laran, wainhira pergunta ne'e moderadór lee remata. Se xefe ekipa hatán sala ka la konsege iha segundu 5 nia laran, pergunta sei pasa ba ekipa tuir orden alfabétika ou tuir grupu ne'ebé mai partisipa. Entaun, ha'u fó ezemplu, se orsida, wainhira iha eskola A mak hatán sala, tuirmai eskola ne'ebé tuir kedan, eskola B, iha direitu tomak atu bele hatán ba iha pergunta ida-ne'e. Entaun, wainhira ekipa primeiru, kuandu sira rona hela pergunta, ekipa segundu mós tenke atensaun, nune'e bele rona, karik sira la hatán pergunta ida-ne'e ho loos, ita-boot sira iha direitu para atu hatán no mós hetan poin. Ekipa transferénsia ne'ebé hatán loos sei hetan pontu 50. Ekipa transferénsia ne'ebé hatán la loos sei la hetan pontu. Tempu ba resposta másimu segundu 5 hafoin resposta ne'e lee husi moderadór. Entaun, ita-boot sira komprende hotu ona? Preparadu? Se nune'e, wainhira ha'u lee pergunta ne'e, ekipa ne'ebé tuir kedan, se ezemplu. Wainhira ha'u bolu ona, ha'u fó ezemplu, Eskola Sekundária São Pedro mai lee. Sira-nia pergunta ha'u lee, Eskola Sekundária Cristal iha direitu para atu rona, no mós bele hatán wainhira sira hatán sala. Nune'e mós orsida sei nafatin hanesan ne'e. Wainhira to'o fali mai iha Eskola Sekundária São Miguel nian, wainhira ita-boot sira hatán sala, Eskola Sekundária São Pedro iha direitu para atu bele resposta mós. Komprende? Ya. Ekipa júri bele lori hela pergunta sira ba iha. Prontu? Di'ak. Tuir kedas, Eskola Sekundária São Pedro bele mai hili hela envelope sira ne'ebé rai iha ne'e. Envelope nafatin hanesan ohin, iha ne'e iha envelope neen. Envelope neen nia laran, eskola ida iha direitu atu hili envelope ida, no iha envelope nia laran mak sei iha pergunta ba ita-boot sira. Obrigada, alin bele tuur fali. Nafatin hanesan ohin, envelope sira hotu, ne'e goma metin hotu tiha ona, entaun wainhira mai iha ne'e mak ha'u foin bele lees hodi lee. Ekipa husi Eskola Sekundária São Pedro, preparadu? Para ita hahú. Júri sira, prepara? Di'ak, ba ronde segundu nian ida-ne'e, Eskola Sekundária São Pedro maka sei hahú uluk, i Eskola Sekundária Cristal mós preparadu, bainhira pergunta ne'ebé ha'u lee ba mak sira labele hatán, ita-boot sira mós iha direitu atu bele hatán. Obrigada. Pergunta primeiru, Deskulpa, iha pergunta ida-ne'e sei la iha pilihan ganda, maibé iha pergunta ida-ne'e sei hatán loos de'it. Tanba ne'e ita-boot sira ekipa tenke koopera hamutuk hodi bele fó hanoin ba malu. Di'ak. Pergunta primeiru, oinsá mak ajénsia notísia ne'e, deskulpa, oinsá mak ajénsia notísia ne'e define ninia knaar hodi atende nesesidade informasaun públiku nian? Bele lee fali? Oke, di'ak. Ha'u lee fila fali. Oinsá mak ajénsia notísia ne'e define ninia knaar hodi atende nesesidade informasaun públiku nian? Fahe informasaun ho loloos ba utilizadór, utilizadór média sosiál. Júri sira? Resposta la loos. Eskola Sekundáriu Cristal, ita-boot sira iha resposta, iha ne'e iha minutu ida de'it para ita-boot sira atu bele hatán agora. Atu fornese informasaun ne'ebé loos, livre no independente. Resposta loos, maibé loos uitoan. Ho nune'e, hetan valór 25. Eskola Sekundáriu Cristal hetan valór 25, São Pedro 0. Obrigada. Pergunta, júri sira prontu? Pergunta númeru 2 nian, favór rona didi'ak. Mensiona data, fulan, no tinan proklamasaun independénsia no restaurasaun independénsia nian. Proklamasaun independénsia, 28 de novembro 1975. Restaurasaun independénsia, 20 de maio de 2002. Resposta loos. Nune'e Eskola Sekundáriu São Pedro hetan valór 50. 100? Ha'u fiar katak ekipa júri hatene sira-nia regra sira ne'ebé atu fó ba. Ho nune'e, ami husu deskulpa, Eskola São Pedro hetan valór 100. Deskulpa, Bawa. Ha'u hakarak atu klarifika tan de'it, iha ne'e, wainhira ita-boot sira hatán loos, ita-boot sira hetan pontu 100. No wainhira ita-boot sira-nia belun sira ne'ebé hatán ba ita-boot sira-nia, karik ita-boot sira sala, másimu ne'ebé sira bele hetan maka iha ne'e to'o 75. I tenke komprende uitoan, ita-nia júri sira parese hanoin barak. Di'ak. Ita lakohi atu soe tempu tan, tuirmai ba iha pergunta nomor 3 nian, alin sira prepara. Júri sira, prontu? Prontu. Rona didi'ak mai. Sede Sekretariadu Jerál ba ASEAN lokaliza iha sidade no nasaun ne'ebé? Bangkok, Tailándia. Resposta sala. Di'ak, ba Eskola Sekundáriu Cristal. Bele hatán hela resposta ida-ne'e, pergunta ida-ne'e. Sede Sekretáriu Jerál ba ASEAN lokaliza iha sidade no nasaun ne'ebé? Ita-boot sira bele hatán? Se karik labele hatán, entaun resposta ida-ne'e sei la iha. Ha'u pasa kedas ba Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo. Jakarta, Indonesia. Resposta loos. Ho nune'e Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo hetan valór 100. Di'ak, ba pergunta númeru 4 nian, alin sira prepara didi'ak. Maneira saida mak bele halo hodi verifika notísia ne'e loos no la'ós fake news? Haree informasaun nia fonte. Haree dadus. No mós labele fahe bainhira sira kaer hatene informasaun ne'e ho loloos. Ekipa júri? Resposta loos, maibé tanba loos uitoan, entaun hetan valór 75. Obrigada. Tuirmai ba iha pergunta, tuirmai, pergunta ikus nian. Prosesu ne'ebé ema hotu-hotu rona ema seluk nia opiniaun, no rona sira-nia direitu hodi foti desizaun hamutuk mak? Opiniaun públika. Júri sira? Resposta sala. Di'ak, ba Eskola Sekundáriu Cristal. Prosesu ne'ebé ema hotu-hotu rona ema seluk nia opiniaun, no rona sira-nia direitu hodi foti desizaun hamutuk mak? Eskola Sekundáriu Cristal. Di'ak, tanba ita-boot sira labele hatán. Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo, dala ida tan, prosesu ne'ebé ema hotu-hotu rona ema seluk nia opiniaun, no rona sira-nia direitu hodi foti desizaun hamutuk mak? Obrigada, tanba ba pergunta ida-ne'e sei la iha resposta, entaun ronde daruak nian. Ha'u fila fali ba júri, júri sira bele. Tanba husi eskola sira la hatán, ninia resposta loloos mak liafuan badak de'it, demokrasia. Nune'e sira la hatán hotu, la hetan valór. Obrigada barak ba júri sira. Di'ak, obrigada barak mós ba Eskola Sekundáriu São Pedro ne'ebé liu ona iha ronde daruak ida-ne'e. Tuirmai, Eskola Sekundáriu Cristal, ba portavós, favór karik bele foti hela envelope lima ne'e, hili envelope ida ne'ebé ita-boot sente ba, ida-ne'e duni maka pergunta ne'ebé ita-boot sira sei hatán ba resposta sira. No ba Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo, prepara, tanba wainhira sira labele hatán, ita-boot sira mós sei bele hatán kedas ba resposta ne'e. Aleinde ne'e mós ba iha Eskola Sekundáriu São Pedro. Obrigada. Nafatin atu fó-hatene ita-boot sira, envelope ida-ne'e mós iha ona goma metin. Goma ba Eskola Sekundária Cristal ne'e, ha'u la hatene oinsá, maibé metin demais. Ne'ebé ita-boot sira, favór, keta tegang demais. Júri sira parese hakarak atu garante duni katak pergunta ne'e sei la sai ba ema ida. Entaun goma ne'ebé mai mós, goma ne'e parese ba tinan rua tolu nian hotu. Di'ak, molok ita atu hahú. Eskola Sekundária Cristal, preparadu, ita-boot sira. Ba ronda daruak nian. Júri sira prontu? Prontu. Di'ak, ba pergunta primeiru, rona didi'ak mai, alin sira. Misaun loloos husi Tatoli nian kona-ba produsaun notísia no informasaun sira ba públiku mak saida? Fornese produtu notísia no atende informasaun nesesidade husi públiku oin-oin, funu nu'udar produtór no jestór ba informasaun, dokumentasaun no filme nasionál, organiza Information Clearing House, sai órgaun opiniaun públiku no hala'o funsaun peskiza ho dezenvolvimentu. Júri sira? Resposta loos, maibé tanba loos uitoan de'it, entaun Eskola Sekundáriu São Miguel. Deskulpa. Eskola Sekundáriu Cristal. Eskola Sekundáriu Cristal hetan valór 50. Tanba loos, maibé loos uitoan. Di'ak, ba pergunta daruak nian, rona didi'ak mai. Loron Nasionál Liberdade Imprensa selebra iha sá loron no sá fulan? Ha'u repete fila fali, Loron Nasionál Liberdade Imprensa selebra iha sá loron no sá fulan? Alin sira? Loron 8 fulan Outubru. Resposta sala. Di'ak, Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo, prepara. Loron Nasionál Liberdade Imprensa selebra iha sá loron no sá fulan? Di'ak, tanba Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo labele hatán, Eskola Sekundáriu São Pedro. 16 Setembru. Júri sira? Resposta sala. Resposta loloos, 16 de Outubro. Ne'e selebra loron nasionál liberdade imprensa. Obrigada. Entaun. Obrigada ba júri sira. Di'ak, ba pergunta númeru 2 nian ita liu ona. Eskola Sekundáriu Cristal prepara ba pergunta númeru 3. Rona didi'ak mai. Sigla ASEAN katak saida iha lian inglés? Eskola Sekundáriu Cristal? Asian Southeast North. Resposta sala. Di'ak, tuirmai, Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo, sigla ASEAN katak saida iha lian inglés? Association Nation. Association Sudeste. Association. Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo. Obrigada barak, tanba ita-boot sira labele hatán. Resposta sala, hatán, koko hatán, mas sala. Obrigada barak, júri. Eskola Sekundáriu São Pedro. Association of Southeast Asian Nation. Resposta loos. Hetan valór 75. Júri, karik. Júri tarik ona, dada fali nia resposta, loloos valór 100. 75, dada fali mai, tau fali 100. Ita basa liman ba júri sira. Ha'u la hatene júri sira husu rasik atu basa liman ba sira-nia an. Di'ak? Eskola Sekundáriu Cristal, nafatin prepara, ita-boot sira sei iha pergunta rua ne'ebé ita-boot sira tenke hatán. Júri sira, favór. Di'ak, ba pergunta númeru 4 nian. Objetivu husi literasia média mak saida? Abilidade atu lee, komprende, lee, hakerek, komprende no uza informasaun ho di'ak. Júri sira? Resposta loos, maibé tanba loos kona uitoan, hetan valór 75. Di'ak, ba pergunta ikus nian, pergunta númeru 5, rona didi'ak mai. Tanbasá mak edukasaun sívika importante tebes ba estudante sira? Eskola Sekundáriu Cristal, ita-boot sira iha tempu balun tan atu bele hatán. Eskola Sekundáriu Cristal, se ita-boot sira labele ona hatán. Obrigada barak. Tuirmai ba Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo. Hatán hela ba pergunta ne'e, tanbasá mak edukasaun sívika importante tebes ba estudante sira? Atu transforma estudante sira. Júri sira? Resposta la loos. Di'ak, tuirmai, Eskola Sekundáriu São Pedro, tanbasá mak edukasaun sívika importante tebes ba estudante sira? Atu eduka estudante sira sai sidadaun ida ne'ebé sivilizante. Júri sira? Resposta loos, maibé hanesan tanba loos uitoan, entaun hetan valór 50. Obrigada ba iha Eskola Sekundária Cristal, tanba bele partisipa ona iha ronda daruak ida-ne'e. Obrigadu mós ba iha júri sira. Tuirmai, ita bá kedas iha Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo, ba portavós karik bele mai hili hela envelope ida husi envelope haat ne'ebé prepara ona. Ida-ne'e sei iha ita-boot sira-nia pergunta ne'ebé ita-boot sira tenke hatán. Obrigada, alin, bele tuur fali. Obrigada barak ba ita hotu. Dada isi uitoan, maibé agora ita kontinua ba iha ronda daruak ba iha Eskola Sekundária São Miguel Arcanjo, preparadu? Ita-boot sira-nia pergunta hanesan mós ho sira seluk, iha pergunta lima ne'ebé ita-boot sira iha responsabilidade atu hatán. Ne'e Eskola Sekundária São Pedro, ita-boot sira sei iha knaar tomak, wainhira sira labele hatán, ita-boot sira mós sei hatán. Pergunta primeiru. Alvu prinsipál husi Tatoli IP nian, tuir vizaun hodi atinje objetivu iha kontestu média nasionál mak saida? Ha'u lee fila fali. Alvu prinsipál husi Tatoli IP nian, tuir vizaun hodi atinje objetivu iha kontestu média nasionál mak saida? Sai trendsetter, sai trendsetter iha fonte notísia no formasaun nasionál iha kualidade kredivel no nesesidade públiku ba informasaun. Júri sira? Resposta loos ho nune'e, Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo hetan valór 100. Obrigada, tuirmai ita ba pergunta daruak nian, rona didi'ak mai. Iha sá fulan no sá tinan maka jornalista na'in-lima husi estranjeiru mate iha Balibó? 16 de outubro, 1975. Resposta loos ho nune'e, Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo hetan valór 100. Obrigada barak. Tuirmai ita ba pergunta númeru 3 nian. Iha tinan hira mak Timor-Leste submete formalmente nia kandidatura atu sai membru ASEAN? 26 de outubro de 2025. Resposta sala. Tuirmai ba Eskola Sekundária São Pedro, dala ida tan ha'u lee fila fali ba ita-boot sira. Iha tinan hira mak Timor-Leste submete formalmente nia kandidatura atu sai membru ASEAN? 2011. Resposta loos. Ho nune'e, Eskola Sekundária São Pedro hetan valór 100. Obrigada. Eskola São Miguel Arcanjo, dala ida tan. ba ita-boot sira-nia pergunta tuirmai. Rona didi'ak, númeru 4 nian. Literasia mídia iha tipu lima. Bele temi tipu rua tuir ita-boot sira-nia hatene. Ha'u lee fila fali tan pergunta dala ida. Literasia mídia iha tipu lima, bele temi tipu rua tuir ita-boot sira-nia hatene. Fake news. Informasaun kredivel. Júri sira? Resposta sala. Di'ak, tuirmai Eskola Sekundária São Pedro, ha'u lee fila fali pergunta. Literasia mídia iha tipu lima, bele temi tipu rua tuir ita-boot sira-nia hatene. Institutu Públiku, Estatutu Públiku. Júri sira? Resposta sala. Eskola Sekundária Cristal, literasia mídia iha tipu lima, bele temi tipu rua tuir ita-boot sira-nia hatene. Rádiu no televizaun. Júri sira? Oke. Júri sira? Resposta loos, maibé tanba loos uitoan de'it, entaun fó Cristal? Sin, ba Eskola Sekundária Cristal. Júri sira, favór hatán hela ba. Resposta loos, maibé tanba loos uitoan de'it, entaun hetan valór 50, Eskola Cristal. Iha loloos ne'e iha buat barak, iha. Ohin ha'u temi, literasia mídia iha tipu lima, bele temi tipu rua tuir ita-boot sira-nia hatene. Júri sira, ha'u fila fali ba ita-boot sira. Rua duni, mas temi ida hanesan de'it, entaun hetan valór 50. Lee ida loloos ne'e hanesan ne'e, ha'u matan la haree de'it, lee. Ita-nia júri sira, favór, ita-boot sira bele deside tuir saida mak ita-boot sira tetu ona. Ajuda lee lai. Problema ho be matan. Ida tuir loloos ne'e mak iha literasia iha média sosiál, literasia média dijitál, literasia média áudiu, literasia média imprensa, literasia média audiovizuál. Maibé tanba ohin alin sira temi rádiu no televizaun, entaun nia hola parte iha ba áudiu no vizuál. Obrigada barak, karik Eskola Sekundária Cristal, ita-boot sira-nia. Obrigada. Resposta, entaun. Júri sira, prontu ita tuirmai ba iha. Ya. Nafatin fila fali ba Eskola Sekundária São Miguel Arcanjo, iha ne'e iha pergunta ikus ne'ebé ita-boot sira iha responsabilidade tomak atu bele hatán, ha'u lee pergunta ikus nian. Pergunta númeru 5. Atitude fó apoiu ka tuir sosiedade nia presiza nian ho livre, sein iha obrigasaun finansiál ka hetan selu pagamentu, ita hanaran saida? Ha'u lee fila fali. Atitude fó apoiu ka tuir sosiedade nia presiza nian ho livre, sein iha obrigasaun finansiál ka hetan selu pagamentu, ita hanaran saida? Taxa. Júri sira karik bele. Resposta sala. Di'ak, tanba resposta nune'e. Pergunta ba Eskola Sekundária São Pedro. Atitude fó apoiu ka tuir sosiedade nia presiza nian ho livre, sein iha obrigasaun finansiál ka hetan selu ou pagamentu, ita hanaran saida? Solidariedade no voluntáriu. Júri? Resposta loos. Eskola Sekundáriu São Pedro hetan valór 100. Obrigada barak ba iha Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo ne'ebé hatán ona ba pergunta sira hotu, ita remata ona ronde daruak nian ba iha ita-nia sertame ida-ne'e. Agradese mós ba iha Eskola Sekundáriu São Pedro no Sekundáriu Cristal ne'ebé kompete ona. Molok ita atu hakat ba iha ronde datoluk ka ronde ikus nian, ita sei halo tiha lai kontajen ba iha valór sira ne'ebé antes ne'e ita hetan ona. Ba iha ronde primeiru nian, ekipa asistente sira karik bele sura hela daudaun ne'e hamutuk hira ona ba iha valór sira. Ekipa júri, ita-boot sira-nia knaar atu bele deside hela ba iha ne'ebá. Di'ak, ba iha ronde primeiru. Ronde primeiru ka ronde obrigatóriu nian. Ekipa husi Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo hetan valór 400. Ekipa husi Eskola Sekundáriu Cristal hetan valór 400. No ekipa husi Eskola Sekundáriu São Pedro hetan valór 500. Daudaun ne'e ba ronde primeiru nian, Eskola Sekundáriu São Pedro maka ho valór aas nian. Tuirmai ba iha kontajen ba iha ronde daruak nian, ekipa júri ho asistente sira bele halo hela soma. 100, 200, 400. 100, 200, 300, 400. 525. Di'ak, ba iha ronde daruak nian, Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo hetan valór 300, ba iha Eskola Sekundáriu Cristal hetan valór 200, no Eskola Sekundáriu São Pedro hetan valór 525. Tan ne'e ba iha ronde daruak nian, nafatin Eskola São Pedro mak ho valór aas liu, no tuir kedas ho eskola husi São Miguel Arcanjo. Agora ita sei prepara ba iha ronde hadau, ronde obriga, deskulpa. Iha ne'e ba iha babak rebutan ka ronde hadau malu. Ita-boot sira mós iha lisensa atu bele hemu bee ne'ebé ita-boot sira hanoin, molok ita atu prepara ba iha oin, sambil ha'u lee ita-nia regra sira hotu. Alin sira bele hemu bee lai hodi dada iis. Jadi bee sira-ne'e ita-boot sira bele hemu hela, la'ós atu rai de'it alin sira. Ne'ebé dada iis uitoan, hemu bee sambil ita-boot sira hemu bee maibé nafatin rona regra sira ne'ebé ha'u sei lee mai. Ba iha regra ne'ebé ekipa júri sira prepara ona. Belun sira, rona didi'ak mai. Ba regra primeiru, ekipa sira bele hi'it liman, maske pergunta seidauk lee hotu. Rona didi'ak alin sira. Wainhira ha'u lee pergunta, ita-boot sira iha direitu atu bele hi'it liman, maski ha'u lee seidauk hotu. No wainhira ha'u lee seidauk hotu, mak ita-boot sira tenke hatán kedas iha momentu ne'ebá. Tenke fó kedas resposta. Iha ronda ida-ne'e, kada ekipa nia membru bele direta hatán ka hi'it liman. Entaun, iha ronda ida-ne'e, alin sira rona mai. Wainhira ha'u lee hela pergunta, ha'u lee tantu hotu ou seidauk hotu, ita-boot sira iha direitu atu bele hi'it liman tantu hosi ekipa sira, agora la'ós de'it ba portavós de'it mak iha direitu hatán. La'ós de'it ba portavós, membru hosi ita-boot sira-nia ekipa mós bele hi'it liman hodi hatán direta ba pergunta ida-ne'e. Maibé, karik atu di'ak liu mak ita-boot sira tenke hein ha'u lee hotu atu nune'e ita-boot sira bele komprende. Maibé se ita-boot sira ansi hi'it liman, bainhira ita-boot sira ansi hi'it liman molok ha'u lee pergunta ne'e hotu, maka sei la iha tan direitu atu rona pergunta ne'e to'o hotu. Ita-boot sira tenke hatán duni kedas iha momentu ida-ne'e. Maibé mak ne'e, alin sira, imi hotu-hotu, agora la'ós de'it ba portavós, maibé membru sira bele hi'it liman direta, wainhira ha'u lee pergunta ida-ne'e. Karik imi hatene pergunta ida-ne'e, ita-boot sira sente katak ida-ne'e loos ona tuir ita-boot sira-nia hanoin. Ba resposta ne'ebé loos, nafatin sei hetan pontu 100. Resposta sala, resposta sala, maibé kala ko'alia, ita-boot sira sei ko'a pontu 50 hosi ita-boot sira-nia númeru ne'ebé iha ona. Jadi bainhira ita-boot sira hi'it liman, maibé ita-boot sira la ko'alia, ka nonook de'it, ou ita-boot sira resposta sala, ida-ne'e sei ko'a pontu 50. Tanba ne'e molok atu hi'it liman, hanoin didi'ak ba katak ita-nia resposta loos. Durasaun ba resposta másimu segundu 5, hafoin ekipa autorizasaun atu hatán husi moderadór. Entaun bainhira ita-boot sira hi'it liman, ita-boot sira tenke hanoin ona resposta ita-boot sira-nia hanoin para atu bele fó-hatene. Wainhira ita-boot sira, ha'u konta iha ne'e segundu 5 de'it, mak ita-boot sira la hatán, iha 5 detik nia laran, maka sei labele. Ita-boot sira-nia pontu sei lakon 50 hosi pontu ne'ebé ita-boot sira hetan ona. Obrigada. Alin sira, karik ita-boot sira komprende ou lae, bele husu molok ita atu hakat ba oin. Iha ne'e, hanesan júri atu aumenta de'it, tenke atu resposta karik tenke hanoin didi'ak, tanba ne'e kuandu resposta sala, ita-boot sira-nia poin ne'ebé mak ohin iha ronde primeiru no segundu hetan ne'e, sei ko'a, ema bolu dehan sei min. Sei korta. Ne'ebé hanesan júri ami fó hanoin de'it, wainhira atu resposta karik, dehan karik sente dehan ida-ne'e loos, entaun bele hi'it liman. Kuandu hi'it liman ona mak la ko'alia mós, ita-boot sira-nia poin sei ko'a nafatin 50. Obrigada. Di'ak, ba pergunta ba iha ida-ne'e, sei prepara husi júri sira. Júri rasik mak sei lori mai atu bele entrega iha ha'u. Obrigada ba ekipa júri. Ida-ne'e maka pergunta ba iha ronda datoluk nian, alin sira prepara hela. Jadi orsida wainhira ita-boot sira hi'it liman lalika hakfodak karik mik la iha ita-boot sira liman atu ko'alia lalais. Ha'u sei fó tempu ba ita-boot hi'it liman. Iha ne'e, iha ne'e ita-nia ekipa ida iha ne'e, ita-nia belun ho naran Leila Caldas, nia mak sei haree, wainhira ha'u lee pergunta, nia mak sei haree ita-boot sira sé mak hi'it liman uluk, ida-ne'e mak sei iha direitu atu bele hatán ba pergunta sira. Obrigada barak. Hanesan mós ohin, ita-nia pergunta sira hotu iha ne'e lee metin ona, ita-nia júri sira mak prepara, ha'u sei lee ida-ne'e hodi bele ita hahú ona ronde datoluk nian. Goma ida-ne'e kala tanba ronda datoluk nian, entaun goma ne'e parese masa ida sira halo hotu kedas. Tanba ne'e mak metin demais. Di'ak, alin sira, Eskola Sekundáriu São Pedro, Eskola Sekundáriu Cristal no Eskola Sekundáriu São Miguel Arcanjo, preparadu? Hanesan ohin tuir ona ita-nia regra sira, favór ita-boot sira atu bele la'o tuir mós regra sira-ne'e. Alin sira ne'ebé membru, ita-boot sira mós iha direitu atu bele hi'it liman. Júri sira, preparadu? Iha ne'e ita iha pergunta hitu ba iha ronde datoluk nian, ronde hadau malu ka babak rebutan. Rona didi'ak mai, ba iha pergunta primeiru nian. Ajénsia notisioza internasionál sira ne'ebé Tatoli IP kria ona parseria mak? Ha'u lee fila fali. Ajénsia notisioza internasionál sira ne'ebé Tatoli IP kria ona parseria mak? Iha ne'e júri hakarak reforsa tan moderadór, iha ne'e atu dehan ajénsia notisioza. Hanaran Antara, ajénsia Vietnam nian naran VNA. Loos. Ida-ne'e mak resposta ne'ebé loloos. Obrigada, júri sira. Tuirmai, alin sira, rona didi'ak. Eskola Sekundária São Miguel Arcanjo, keta triste demais. Ita-boot sira bele hetan fila fali poin ba iha númeru sira tuirmai. No mós ba Eskola Sekundária Cristal no São Pedro. Rona didi'ak mai ba pergunta númeru 2 nian. Sé mak anunsia rezultadu referendum no iha sá loron, sá fulan no sá tinan? Sekretáriu-Jerál ONU Kofi Annan, iha 4 de setembro 1999. Resposta loos. Eskola Sekundária São Pedro hetan valór 100. Obrigada barak, Eskola São Pedro. Tuirmai ba iha pergunta datoluk nian, rona didi'ak mai. Lema ka moto ofisiál husi ASEAN mak saida? Iha ne'e júri hakarak aumenta tan, bele nia lema ne'e, bele ho Tetun, bele mós ho Inglés. Dala ida tan, ha'u lee pergunta. Lema ka moto ofisiál husi ASEAN mak saida? Ekipa júri? Se eskola tolu la hatán, resposta loloos maka vizaun, moto ka lema ASEAN nian loloos mak iha Tetun, vizaun ida, identidade ida, no komunidade ida. Ne'e resposta loloos. Obrigada barak, ekipa júri. Tuirmai, ba iha pergunta númeru 4 nian. Rona didi'ak mai, alin sira. Plataforma média sosiál saida mak ema barak gosta uza iha Timor-Leste? Temi took lima plataforma média sosiál. YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, Twitter. Ekipa júri? Repete. YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter. Ekipa júri, ita-boot sira bele hatán hela karik resposta husi Eskola Sekundária São Miguel Arcanjo nian. Resposta loos, maibé tanba balun temi sala, ida mak sala, entaun hetan valór 75. Tuir loloos, Twitter la iha, loloos ne'e WhatsApp mak iha. Twitter seidauk iha. Sala iha ne'e. La temi WhatsApp, mas haat seluk kona. Valór 75. Ekipa júri. Karik profesora, pendamping bele ko'alia buat ruma, bele hamriik bele ko'alia. Di'ak, biasa iha babak rebutan ou hadau malu ne'e, biasa kuandu ko'alia sala, ne'e sala ona. Ou min kedas valór ona. Loos, foin loos. Ne'e regra, ami mós loke sertame be, ami mós iha Cristal mós biasa loke sertame, biasa hanesan ne'e. Kuandu sala, sala ona, min kedan valór, loos, konsidera loos. Maibé ida be meiu sertu hanesan ne'e la eziste ida. Oke. Apalagi loos setengah hanesan ne'e, ne'e la iha ida. Loos 100, sala langsung hanesan ohin ita-boot sira-nian dehan min 50 entaun min ona. Ida meiu sertu ne'e la eziste iha babak rebutan. Mak ne'e de'it, obrigadu. Obrigada ba profesór husi Eskola Cristal, ekipa júri. Ita-boot sira iha tempu atu bele foti desizaun. Ita la tau regra. Regra nilai la iha. Kuandu sala, sala, tau. Ne'ebé. Hala'o beibeik, no beibeik halo kompetisaun sertame. Tuir regra ne'ebé mestre dehan ne'e loos. Mas ami iha ne'e, iha ami-nia ekipa de júri. Ne'ebé iha ne'e, ami kria mós regra ida. Ne'ebé la hanesan ho regra ne'ebé ohin mestre katak mai, dehan mai. Entaun iha ne'e ami, iha ne'e termina ona regra. Walaupun sira hatán loloos ne'e sala ne'e tuir mestre karik memang sala hotu. Mas iha ne'e ami kria regra ida, hanesan. Be mai partisipa iha ne'e. Ita kontinua nafatin ba ita-nia ronde datoluk nian. Alin sira prepara nafatin, iha ne'e ita sei iha resposta balun ne'ebé ita tenke hatán ba pergunta tolu ne'ebé ikus. Ba pergunta númeru 5 nian, rona didi'ak mai alin sira. Signifikadu husi toleránsia kultura mak saida? Alin sira, signifikadu husi toleránsia kultura mak saida? Ekipa júri, tanba liu oras balu, ita-nia. Ekipa júri bele hatán hela. Pergunta: signifikadu husi toleránsia kultura mak saida? Ninia resposta: respeitu no simu diferensa sira husi etnia, tradisaun no fiar kultura ema seluk nian. Ida-ne'e mak ninia resposta. Obrigada ba ekipa júri. Ita hela pergunta rua ba iha ronde ikus nian ida-ne'e. Pergunta númeru 6, rona didi'ak mai. Papél boot husi Tatoli IP nian ba perspetiva dezenvolvimentu, deskulpa, ha'u lee fila fali. Papél boot husi Tatoli IP nian ba perspetiva dezenvolvimentu nasionál mak saida? Eskola Sekundáriu São Pedro. Uza inglés bele to? National Information Clearing House. Ekipa júri. Resposta sala, ho nune'e ko'a valór 50. Ita-boot ko'alia fali ninia vizaun, Tatoli nia vizaun. Mas iha ne'e loloos ne'e, resposta loloos maka dokumenta istória nasaun, dezenvolvimentu nasionál, no lansa polítika governu nian. Ohin alin dehan ne'e, ko'alia fali kona-ba Tatoli ninia vizaun. Ne'ebé sala, ita ko'a valór 50. Obrigada ba ekipa júri, obrigada mós ba Eskola Sekundáriu São Pedro. Alin sira, ita to'o ona ba iha pergunta ikus ba ita-nia ronda ikus ida-ne'e, ronda datoluk nian. Rona didi'ak mai, ida-ne'e pergunta ikus. Sé mak hatán loos ka sala, ida-ne'e nia sei responsabilidade. Pergunta númeru 7 nian ba ronda ikus ida-ne'e. Invazaun Indonézia akontese iha sá loron? No resposta to'o de'it, no resposta to'o de'it fulan. Resposta kona uitoan, hanesan mós ohin ita halo. Ekipa júri, ha'u fiar katak ita-boot sira hatene atu deside valór ida ne'ebé mak sei fó ou la fó oinsá. Iha ne'e júri deside hetan skor 75, tanba tinan mak ita-boot sira la temi. Entaun, valór ba iha Cristal nian. Obrigada barak ba ita hotu, ida-ne'e mak ita-nia ronde datoluk nian, ronde ikus nian, ba iha ita-nia sertame ida-ne'e. Tuir kedas ba iha ekipa asistente no mós júri atu bele halo soma ba iha ronde hotu-hotu. Husi ronde primeiru, segundu no terseiru, ita-boot sira iha direitu, responsabilidade atu bele halo kontajen sira. Atu nune'e ita bele hatene rezultadu tuirmai. 25. São Pedro, 50. Cristal, 75. Agora soma hamutuk. Sin. São Miguel. São Miguel, São Miguel, 100, 100, 400. Mana ini, mana ini, mana itu? Sambil ita hein, ita-nia júri sira sei halo hela kontajen ba iha ronde primeiru no ronde daruak no mós ronde datoluk nian, hakarak atu informa fali katak ita-nia atividade ida-ne'e realiza hodi selebra mós tinan 10 ezisténsia Tatoli nian, ne'ebé antes ne'e ita selebra ona iha loron 27 fulan Jullu liubá. Nune'e sertame ida-ne'e mós hola parte ba iha ita-nia eventu anuál ida-ne'e. Ami mós hakarak agradese ba iha ami-nia parseiru sira hotu ne'ebé apoiu ona ba iha atividade ida-ne'e mak hanesan BLS, Telkomcel, no mós Heineken. Agradese ba ita-boot sira-nia tulun sira hotu atu bele realiza sertame ida-ne'e ho di'ak. Ami mós agradese ba iha eskola hotu ne'ebé partisipa, eskola husi Sekundária São Pedro, Eskola Sekundária Cristal, no mós Eskola Sekundária São Miguel Arcanjo. Ekipa sira ne'ebé